I'm so confused. Come with me. There's something I should have shown you long ago. Ah, my knife. Got it. Yeah. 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 Ah, yeah. That's better. Ah, that's better. Ah, that's better. Yeah! Ah, that's better. Got it. Whoa! Whoa! Yeah! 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 Ooh. Yeah! Woohoo! Yeah! Yeah! Whoa! Yeah! Yeah! Got it! Yeah, yeah, got it. Ah, that's better. Yeah, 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 ah, that's better. Ah, that's better. Yeah. Ah, that's better. Yeah! Yeah. Whoa! Yeah! Woohoo!
Got it. Ha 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 ha